Ыджыд мортлы бӧрдны пӧ оз позь. Сӧмын некыдз кутчысьныс ог вермы, сьӧлӧм вылын ставыс гӧгӧр розь. Зэрны, зэрны, зэрны. Ӧшинь сайын быгалӧма сер, шлявгӧмысла. Бергӧдчы да видзӧд. Гожӧм чӧжӧн пӧрысьмыштӧм зэр, збыль вылас кӧ, ме кодь жӧ на ичӧт. Тайӧ кывбурыслӧн авторыс Анжелика Геннадьевна Елфимова. Комиын унаӧн тӧдӧны сійӧс оз сӧмын гижысьӧн, но и енбиа, шань сьӧлӧма да шмонитны кужысь мортӧн. Чужи ме Кӧрткерӧс районса Маджа сиктын, абу ылын карсяныс, 60 километра эм. Менам нӧшта эм кык вок, ыджыдджык, ичӧтджык, ме шӧр и ӧтка ныв, та вӧсна менӧ зэв ёна чеченитісны, зэв ёна лелькуйтісны, быдсяма кампетнас вердлісны, вот, радейтісны зэв ёна. Ме кӧть эськӧ мамӧй ӧтнас быдтіс миянӧс, вот, куим челядьӧс батьӧ эз ло, короче, тешня вӧлім. Но менам, ме вот казьтышта кӧ, менам медся-медся шуда челядьдыр вӧлі. Кывбур менам кодырйыс локтӧ челядьдырся, и вот сійӧ ставыс кутшӧмкӧ вот шуда, шуда, зэв шуда челядьдыр. Ичӧтысяньыс Анжелика радейтлӧма дзирдавны сиктса сцена вылын. Та вӧсна Маджаса школа помалӧм бӧрын дзик пыр мунӧма музыкальнӧй училищеӧ, ӧнія искусство колледжӧ. Та кадӧ и заводитӧма гижны кывбуръяссӧ. Медводдзаяс Анжеликалӧн вӧлӧма роч кыв вылын. Ме вӧлі роч морт. Ме вӧлі мамакӧд рочася весиг. Да, а сэтшӧм мыйкӧ эз вӧлі, кадыс училище велӧдчигӧн. Ме тӧдам, вот ми тэкӧд, Настя, пукалам, да, ме тӧдам, тэ коми, да, ме коми. Но ми тэкӧд рочасям, потому что ог лысьтӧй, потому что серавны, потому что Ваня серавны кутас. Музыкальнӧй училище, сэтӧн велӧдісны меным и классика гӧгӧрвоны, сэтӧн миян вӧлі этика, эстетика урокъяс, ме сысянь ставсӧ гӧгӧрвоа, тайӧ став картинаяс заводиті, мен зэв ёна кажется, ме кута гӧгӧрвоны, муйыс найӧс петкӧдлан, да, став художникъяскӧд тӧдмаси, скульпторъяскӧд, вот, миянсӧ тӧдмӧдлісны. Кыдзи асьтӧ колӧ кутны йӧзас. И сійӧ меным подулыс лоис вот тайӧ кывбур гижаннас. Тайӧ вот сетіс меным позянлун, гашкӧ, вот ёнджыка восьтыны ассьым, вот, ну, Еныс меным сетӧма кывбуръясӧн. Училище помалӧм бӧрын нывка бӧр мунӧма аслас чужан сиктас велӧдны челядьӧс сьывны да ворсны шылада инструментъяс вылын. Но кывбуръяс гижӧм ыззьӧдіс Анжеликаӧс пырны велӧдчыны филология факультет вылӧ. Ӧд кыдзи казьтылӧ ачыс поэт, тӧдӧмлунъяс вӧлі оз тырмыны. Сэтшӧмыс олӧмыс пывсис, ме вот комиӧс кутіс. Комиыс сэки как раз буретш кыптыштны кутіс, и коминас окота лоис быттьӧкӧ. Да и мен сэсся вот гижысь миян кывбураліс зэв бур роч Александр Суворов. Шуӧ, мый тэ он комиӧн гиж? Ме шуа, кутшӧм коми, ме вообще дзик роч. Ме куш коминас велӧдчыны, ме чайта, ме коми кывсӧ весиг ог тӧд. Асъя зэрыд, шуласны, гӧсьт. Тэ менам асъя зэр. Тэ олӧмас он кольччы, ни зелля эз кер, ни синъясысь эн коддзы. Кок туйтӧ нюлас лун, и быттьӧ эн и волы. Мун, асъя зэрӧй, мун, ме тэтӧг шуда лоа. 10 во роч кывбуръяс гижӧм бӧрын поэт босьтчис гижны комиӧн. Та кадӧ Анжелика гӧгӧрвоӧма, мый ёна окотитӧ босьтны кывбур гижан ног тӧдӧмлунъяс. Сы вӧсна ырыштчӧма сетны документъяс Москваӧ, Горький нима литературнӧй институтӧ. Меным вӧлі абу весиг окота, эз вӧв окота велӧдчынысӧ, мый та вот видлыны. Сэсся ог, ог. И кор мыйкӧ керисны, висьталісны, мый ме сійӧ лыдас. Ме вӧлі ог тӧд, мый вӧчнысӧ, радейла. Но ме сэтшӧма вӧлі мыйкӧ гажӧм комиссьыс. Мама вӧлі ӧтчыд вежоннас звонита, телефонъяс эз на вӧв, сотовыйяс. Телеграф, телефон, телеграф пыр. И сёрнита коминас, комиыс, вот мый мен медся ёна гажтӧмтчӧ, ме гажтӧмтчи коми кывсьыс. Чужан кывлы шыладыд оз ков. Чужан кылыд ачыс помтӧм сьылан. Муртса босьтан, кыв йылад нин сылӧ вирӧн шонтӧм шыпасъяслӧн лов. Весиг сэк, кор кыв ни джын он шу, чужан кылыд шыалӧ быд сӧнын. Кывбурыс со Лыддьыштін тэ ӧні. Сьыланкылысь шоналыштіс му. Литературнӧй институтын велӧдчигӧн Анжелика Геннадьевна зільӧма «Коми му» газетын журналистӧн, но сьӧлӧмыс кыскӧма пусьыны-ноксьыны гижысьяс пиын. И кор Анжеликаӧс корӧмаӧсь лоны гижысь котырын литературнӧй консультантӧн, дзик пыр и кӧсйысьӧма. Мен зэн-зэн вӧлі кажитчӧ уджавны архивын. Ме вот босьтлі ставныс делӧяс, уже ставныс ӧдӧмӧсь, вот босьтлі, и ме сэн кера. Быттьӧкӧ сійӧ морт олӧмас пырӧдча, сійӧ морт кыдзи вот сійӧ литератураас локтӧма, кутшӧм дзиксӧн вермӧмъяс ли абу вермӧмъяс, вот сэтшӧмъяс, интереснӧй олӧмыс. Именно абу весиг даже творчество боксянь, а вот кыдзи вот сійӧ олӧма, мый, кутшӧм, кодкӧд ёртасьлӧма, мый йылысь мӧвпалӧма, кытчӧ ветлӧма. Ме либо профессионал, либо ме не профессионал. Ме вот ачым зэв, шуам, дэльӧда. Кор мыйкӧ оз артмы, шуа, но, фу, кывбур гижысь локтӧма. Зэв мыйкӧ стрӧг ас дорӧ. Кывбурыс тайӧ менам челядь. Вот ме наясӧс олӧмсӧ налы сеті, и йӧзас наяс ысті. Но а кутшӧмӧсь лоисны, примитлісны наяс либӧ гӧгӧрвоисны ли, сійӧ уже менам ставыс делӧыс, и мыйкӧ. Сійӧ только сылӧн ставыс менам уже. Менӧ кӧ эз гӧгӧрвоны, сійӧ бара жӧ менам уже. Ставнас Анжелика Елфимовалӧн петіс нин куим небӧг, медводдзаыс 2002-ӧд воын. Ме ошӧ ог тӧд, кыдзи небӧгъяссӧ вӧчӧны, да. Ну вот ме кывбур кута да мый гижа, мый сэн ошӧ кывбуръяслӧн, мый сэн. И тайӧ, дерт, ставыс меным бара жӧ отсалӧ шонъяны Владимир Васильевич. Ме сійӧс пыр шулі и шуа, и кута шуны, мый сійӧ менам кывбур гижӧмын, творчествоын сійӧ вежа бать менам. Вот сылы ме шуа: Владимир Васильевич, ме тэныд сета то рукопись. Коді код бӧрся должен мунны, тэ, пожалуйста, сійӧс ачыд пуктав. Мӧд небӧгыс петіс 2010-ӧдын. Сійӧс пӧ ёна вежӧртӧмӧн нин вӧчи, юксьӧ поэт. Мыйла шуӧны, оз позь енбитӧ дзебны. Да, вот если кӧ тэныд сетӧма мыйкӧ вӧчны, вот меным сетӧма кывбур гижны, да. Оз позь меным шуны: о, да, ме ог кут гижны, да, или ме, шуам, шогма на гижа, раз меным гижысьӧн мыйкӧ керӧмаӧсь. А нет, тэ должен медся бурнас. Вот мыйла ме эг шу, а медся бурнас колӧ лонысӧ. Раз тэныд сетӧма тайӧ енбисӧ. Коймӧд небӧгыс поэтлӧн петӧма нёль кыв вылын: коми, роч, эстонскӧй да английскӧйӧн. Йӧзӧдны отсалӧма Эстонияса рӧдвуж войтыръяслӧн программа. Менам сэтшӧм кад вӧлі, ме почти кык во эг гиж. Кык во эг гиж. Сы вӧсна мый дуді. Вот гижи, гижи кывбуръяс, и эз кут меным кажитчыны. Мыйкӧ ставыс быттьӧкӧ любовь-морковь, и вот, ну вот, всё, ог тӧд, кытчӧ мунысӧ. Не думайта. Или шыбитны дзикӧдз гижӧмсӧ, сы вӧсна мый тадзи ме ог кӧсйы гижны. Ме кӧсъя эськӧ гижны, кӧсъя гижны бура. И вот думайта, мися, Енмыс кӧ тшӧктӧма меным гижны, эськӧ мыйкӧ меным сійӧ бара сетас. Но Енмыс кӧ меным абу тшӧктӧма гижнысӧ, сідзкӧ ме шыбита, сідзкӧ оз и ков. И заводиті гижны бара. Кутшӧмкӧ джуджыдджык кывбуръяс куті гижны. Ыджыд мамлы, кодӧс ме эг тӧдлы. Тэнад морӧс бердӧ некор ме эг топавлы. Ни гын йырситорйӧс некор тэ эн малавлы, юр пыдӧсӧс вомидзысь эн солавлы. Песла лои котравтӧм тэд, валаи. Ӧшинь улад тэ пыдди ме волывла. Мый кӧть йӧз томанӧн игналӧма кильчӧтӧ. Тӧда, медся шудаӧн сэк лолывлан, кор тэ менам синмӧн гӧгӧр видзӧдан. Анжеликаӧс унаӧн тӧдӧны и Коми КВН котыртысьӧн. КВН-ын Анжелика Геннадьевна ачыс ӧні оз нин ворс, кӧть пӧ и зэв окота. Сылӧн ёна ыджыдджык могыс — котыртны став командасӧ, водзвыв видзӧдны налысь петкӧдчӧмъяссӧ, пелькӧдыштны найӧс, гижны сценарий, тыр бура дасьтыны зал да став реквизит. Юркарса бак-бакъяс, медся ёна неганныд, но медся ёна только дуранныд да вомныд весиг онӧ восьтылӧй, да? Кыдзкӧ вот тайӧ коми КВН-сӧ мед не, ну, мед не воштыны, и быттьӧкӧ и кутім ноксьыны, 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 и бац, и лоис коми КВН ӧтмунӧм. Сідзкӧ вот тадзи, вот кыдзи лым комок, да, босьтан, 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 лым морт, а бац, и лым морт. Ме кыдзи гӧгӧрвоа коми КВН-ӧс могсӧ, мыйла менӧ шуӧны, мый ме зэв стрӧг командаяс дорас. Вот тэ шуан, шуткаяс убӧр, да, шмонитӧмъяс убӧр, да, не убӧр, то, что ме кӧсъя, мед коми КВН-ыс вӧлі сӧстӧм. Мед коми КВН-ыс не ӧтик сэтшӧм двусмысленность эз ло, кутшӧмкӧ вот сэтшӧм позьтӧмлун. Мед шуисны, а комияс кыдзи шмонитӧны? А вот тэ, а тэ кывлін, кыдзи комияс шмонитӧны? Мича шмонитӧны. Ӧні миян... А, Кӧртінька. Вот. А кӧні сійӧ? Кӧртінька сикт. Чолӧм, дрысь. Тайӧ шмоньыс ставыс мыйкӧ. Да, сынӧдас. Но просто колӧ кывны, просто колӧ сійӧс сэтысь кругыштны. Ну, наконец-то ми аддзим пӧрнӧй мича веж петкӧдлана мужичӧйӧс. Гачыс, видзӧдлы, кутшӧм, дзик ёна лӧсялӧ Палванысьлӧн медся радейтана дзоридз рӧм дорас. Шляпаыс ещӧ ёнджыка паськӧдӧ сылысь помтӧм-дортӧм вежӧрсӧ, а дӧрӧмыс, кутшӧм дӧрӧмыс, но ме бы неуна вежышті. Мый нӧ вежӧ? Ой. Ме эг чайт, мый тэ, Палванысь, верман тавоӧдз лэччысьны. Ме эг вӧв прав. Бӧр кольны колӧ тэсьыд визя костюмтӧ. Бурджык сійӧс новлы нӧшта 20 во да волывлы ме дорӧ, чем тайӧн менӧ, тэнӧ менам синмӧй аддзас. Ме кора визя костюм, визя костюм, визя костюм, визя костюм, визя. Сідзкӧ, миян вермис со тайӧ гламурыс. Да, да. Кильчӧ тэнад мода абу передача. И тіянкӧд вӧлі ме, Александр Васильев. Кӧсъянныд кӧть он, а ми тіянӧс кӧмӧдам. Кыдзи шуӧ Анжелика Елфимова, олӧмас пӧ колӧ кутчысьны куим торйӧ. Ӧти-кӧ, ставсӧ колӧ вӧчны сьӧлӧмсяньыд. Мӧд-кӧ, оз ков элясьны да быдлаысь аддзыны буртор. А коймӧд-кӧ, некор оз позь шогсьыны. Тайӧ правилаяс кузяыс, буракӧ, быдӧнлы позьӧ овны. Гашкӧ, таын и эм гусяторйыс шуда йӧзлӧн. Коля ас бӧрся гоз-мӧд кывбур, гоз-мӧд кывбур, да некымын ёртас. Сэсся жалиттӧг кадыс лотас, чожӧм-видзӧмӧс ыркнитас ру. Сӧмын мусунтӧ аскӧд босьта. Сыкӧд кок улас Енмыслы усям. Сійӧ аддзас, кутшӧм тэ муса, да козьналас дзоридзӧ.